Dzina langa ndine Benson Chiweza, ndachoka m'boma la Chitipa kwa T/A Mwene Msuku. Tabwera ndi gule wa minowe. Gule amene wa minowe anayamba kalekale ndi makolo athu ndipo anatisiyira ife adzukulu wawo amene tikuvinabe mpaka na lero. Gule ameneyu timayimba nyengo ina iliyonse, kaya achipani atiyitana, kaya mabungwe atiyitana, kwina kulikonse timapita. Gule wathuyu wa minowe pamene tikuvina timakhala ndi ng'oma zitatu. Ng'oma iyi ndi yaying'ono, imeneyi ndimene timayamba kuliza, imeneyi ndi perekete. Ng'oma yachiwiri ya namba 3 ndi iyi. Ng'oma imeneyi timayimbira timitengo ting'onoting'ono timeneti. Ng'omanso yachiwiriyi timayimbiranso timitengo ting'onoting'ono. Ng'oma yayikulu timayimbiranso mitengo ikuluikulu imeneyi. Zinthu zimene timagwiritsa ntchito pa gule wathu wa minowe, zina zimene ndingakambekonso ndi uniform imene ndavalayi komanso botayi. Pamene tikuyamba kuvina, zimayamba kaye ndi ng'oma kulira. Ng'oma zikalira timalowa kutsogolo awiriawiri, wam'muna ndi wamkazi. Timalowa tikuyenda pang'ono-pang'ono. Kenaka mmodzi amadzakuwa kuti yee! Pamenepo ndi pamene timayambapo stepe yoyamba. Ndipo tikafika mkati mwa bwalo timasinthanso stepe. Ndi tikayamba stepe imeneja, azimayi amapita kutsogolo awiriawiri. Kenaka mmodzi amadzakuwa kuti yee! Sitimavina mmodzimmodzi popita kutsogolo, amavina azimayi awiriawiri, amavina monyadira, mosangalala komanso akumwetulira. Ndi amazitcholachola, kuthimbwidzika, kupanga masitepe osiyanasiyana onse oti asangalatse amene akuonera.